Selamat siang sedulur, assalamualaikum. Siang ini saya mau ke Nganjuk naik bis Harapan Jaya double decker. Saya naik di atas nih, tahu rasanya gimana. Perjalanannya paling nyampe besok subuh. Scania. Dulu saya pernah nyoba Putra Mulia, Semarang, Jakarta. Lumayan enak. Sekarang lagi pengen nyobain Harapan Jaya. Harga tiketnya itu yang atas 300 berapa, 60 kalau salah kemarin, lupa saya. 360-an. Kursi 3. Harapan Jaya bis 12 terpasang, agen segera diberangkatkan. Sekali lagi, mohon perhatian bagi harapan bis 12 tujuan berita berlaku yang sudah menyatakan keperluannya dengan agar mereka tidak bermasalah.
saya di GPL 105. Mas, mas, mas. Mau ke Awarawar tapi mau ke Bagor tapi keretanya datang lagi, satu lagi. Itu dia keretanya datang. Sore ini banyak yang dari arah Madiun menuju Nganjuk